Уӕрӕсейы скъоладзауты ӕхсӕнадон змӕлдыл абон сӕххӕст цыппар азы. Уый фӕдыл нӕ республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны сарӕзтой цымыдисаг мадзал. Ӕрбахуыдтой бирӕ адӕм, уыдоны ӕхсӕн нӕ республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон уагдӕтты уӕнгтӕ. Уыимӕ ма абон ӕхсӕнадон змӕлды разамынд сӕ куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты галуаны фӕзуаты къахӕвӕрӕн нал уыд. Ӕрӕмбырд дзы сты бирӕ адӕм. Сӕ фылдӕр ахуырдзаутӕ. Уыдон абон сӕ хӕсыл банымадтой ардӕм ӕрбацӕуын. Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлдыл ӕххӕст кӕны цыппар азы. Ацы бӕрӕгбоны бацархайдтой змӕлды архайджытӕ, нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ. Абон стыр бӕрӕгбон у. Ӕнӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр цӕмӕ уымӕн ӕмӕ Российский движение школьников кӕй хонынц, уый у ӕппӕт Уӕрӕсейы змӕлд ӕмӕ ахӕм змӕлдтӕ фылдӕр Ирыстоны дӕр куы уа, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр куы уа, уӕд нӕ фӕсивӕд нал ӕвдӕлдзӕни дзӕгъӕл галиу митӕм, фӕлӕ уыдзысты иу тырысайы бынмӕ, иу тырысайы фӕстӕ цӕудзысты раст хъуыдытыл. Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды сӕйраг куыст арӕзт у ахуырдзауты патриотон ӕмӕ хъомыладон райрӕзтыл. Йӕ разамынд архайы, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ бон уа ӕхсӕнадон организациты ӕмрӕнхъ зынгӕ бынат ахсын. Организаци йӕ тыхы бацыд Уӕрӕсейы Федерацийы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Уӕд 2015 азы дыууын фарӕстӕм октябры райдыдта кусын ацы змӕлд. Нӕ республикӕйы скъоладзауты змӕлды разамонӕг Мӕргъиты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныры онг организаци сарӕзта бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ. Была процедура приема. Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлдмӕ абон бафтыдысты 280 адӕймаджы. Ӕмткӕй банымайгӕйӕ ныртӕккӕ стӕм 12 400 адӕймаджы. Иууылдӕр иумӕ стӕм стыр къорд. Ныртӕккӕ ацы змӕлд архайы патриотон, экологон ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты райрӕзтыл. Уыимӕ ма стыр куыст цӕуы ветерантӕ ӕмӕ ӕххуысцух адӕмимӕ дӕр. Кӕд ныртӕккӕ Уӕрӕсейы пионерты организаци нал кусы, уӕддӕр бацархайдтой, цӕмӕй ӕхсӕнадон змӕлд раздӕры ӕгъдӕуттӕ рапарахат кӕна, уый та зыны сывӕллӕтты фӕлтӕрддзинадыл. Бацыдтӕн цыппар азы размӕ. Ардӕм ӕрбацыдтӕн уый тыххӕн ӕмӕ мах ахӕм адӕм стӕм ӕмӕ хъуамӕ ӕххуыс кӕнӕм инвалидтӕн, зӕронд адӕмӕн ӕмӕ ветерантӕн. Ӕхсӕнадон куысты фыццаг къахдзӕфтӕ акӕндзысты нӕ республикӕйы дыккӕгӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ дӕр. Уыдон ардӕм ӕрбацыдысты, цӕмӕй се мгӕртты хуызӕн скъоладзауты змӕлды ӕмрӕнхъ слӕууой, уый тыххӕй. Уыдонимӕ ма ардӕм ӕрбацыдысты сӕ ныййарджытӕ дӕр. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй сын тынг ӕхсызгон у, сӕ сывӕллӕттӕ ацы змӕлды кӕй архайдзысты, уый. Очень рада, что такое движение есть. Ӕз мӕхӕдӕг уыдтӕн пионер, уӕдӕ ма комсомолкӕ дӕр. Ныр уыцы организацитӕ нал сты, ӕмӕ мын тынг хъыг у уыцы хъуыддаг. Фӕлӕ хабар хорзырдӕм аивта. Ныртӕккӕ нӕм ис скъоладзауты змӕлд. Уый ахсджиаг хъуыддаг у. Хъуамӕ сывӕллӕттӕ хорз хъуыдыйыл хӕстой. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм ӕхсӕнадон организацитӕ хъӕугӕ сты. Мадзал аразджытӕ ма уазджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Уым кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой, ӕнӕхъӕн аз зӕрдиагӕй чи фӕкуыста, уыцы скъоладзаутӕ. Лӕвӕрд сын ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ путевкӕтӕ. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.